بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ТӀаккха вай дӀайолийна йолуш йолу урок асмаул ишарат юьйцуш яра вай, и юьйцуш дара вай, хӀинца вай тахана цуьнан чаккхе ю йийша езаш. بناء أسماء الإشارة وإعرابها, асмаул ишараташ мабни хилар, уьш муӀраб хилар, церах лаьцна тахана дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. جميع أسماء الإشارة, и асмаул ишараташ, массо а асмаул ишараташ مبنية, уьш мабни ю шуна. على حركات أواخرها, церан чаккхенгахь йолу хьаракаташ тӀехь. Массо а асмаул ишараташ мабни ю церан чаккхенгахь йолу хьаракаташ тӀехь. إلا في حالة المثنى, и мусанна хьал доцуриг. Мусанна йолчу хьолехь йоцург. То есть мусанна бохург иза шина тӀе нисвеш, двойственный хилчи, тӀаккха иза мабни яц. فيعامل معاملة المثنى, иза лелор ю мусанна метта, мусанна санна лелор ю иза. То есть мусанна муха лелайо вай? Иштта лелор ю боху и асмаул ишарат и мусанна хилча. فيكون, хир ю, في الألف, то есть بالألف, алифций, في حالة الرفع, рафӀ хьолехь хуьлу. Вай мусанна ма хилара алифций рафӀ хьолехь. ТӀаккха и исмул ишарат мусанна хилча, иза хуьлу алифций рафӀ хьолехь. И санна лелайо-кх иза. وبالياء, яций, في حالة النصب والجر, насба, жарра хьолехь хуьлу боху, шинний хьолехь хуьлу яц. كما رأينا في الأمثلة السابقة, дӀадахана долу амсилачкахь вайна ма гай. ТӀаккха вайна хӀун хаа деза? Асмаул ишараташ мабни ю, церах мусаннаташ йоцурш. То есть двойственный йоцург, мусанна йоцург, я мусаннат йоцург. А къилас боху, къилас хӀун боху? ذان бохург اسم إشارة, исму ишарат ю иза, مبني على الألف, алифан тӀехь мабни ю иза боху цо. ذان аьлча. لأنه مثنى, иза мусанна йолу дела, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду боху. Махьаллехь рафӀ ду. А ذين аьлча اسم إشارة ю иза, مبني على الياء, я тӀехь мабни ю, لأنه مثنى, иза мусанна йолу дела, في محل نصب, насб хьолехь ю боху, أو جر, я жарр хьолехь ю боху цо. في محل نصب ю иза, я في محل جر ю иза. أو оцу юкъахь ца догӀу. Ну, иза къилас бохург ду шуна иза. Ну, къилай мнение оцу меттехь, вай хӀинца хьалаца дезарг хӀун ду? Асмаул ишараташ мабни ю мусанна, двойственный йоцург, и ала деза-кх вай. Кхеташ дуй шу? ХӀара просто йолу дела ас шуна еш къилай мнение. Ну, важа ду шуна вай хьаоьцуш дерг. يكون محل إعراب أسماء الإشارة, оцу асмаул ишаратийн иӀраб даларийн меттиг хир ю, على حسب موقعها في الجملة, предложенехь уьш еана йолчу хьоле хьаьжжа, оцу меттиге хьаьжжа хир ду боху церан иӀраб далар. في محل رفع, рафӀ хьолехь хуьлу, масала, نحو: هذا فندق, хӀара гостиница ю. هذا аьлчи, хӀара исму ишарат, хьенан иӀрабехь хьенан метте еана иза, оцу метте хьаьжжа иӀраб хир ду боху цунна. ХӀинца хӀокху меттехь мубтадаин метте еана иза, а мубтадаин метте еачи рафӀ хьолехь хила деза иза. هذه بقرة, хӀара етт бу, хӀара рафӀ хьолехь ю. حضر هذا الطالب, хьавеана хӀара дешархо. هذا аьлча рафӀ хьолехь ю, фаӀил ву иза. ТӀаккха تمدح أولئك الطالبات, хастош бу боху хӀара дешархой, хӀара дешархой хастош бу. Зудабераш бу-кх уьш, тӀолибат, студенткаш. Хьажал, أولئك бохуш ерг рафӀ хьолехь ю, наибул фаӀил волу дела. ТӀаккха ذلك أخوك. Масала, дованиг хьан ваша ву, ذلك рафӀ хьолехь ду, мубтада долу. هؤلاء إخوتك. ХӀорш хьан вежарий бу, рафӀ хьолехь ду, хӀунда аьлча мубтадаин меттиг хьалаьцна цо. كانت تلك المناديل وسخة. Доввахь долуш долу манадилш, йовлакхаш эр ду-кх вай, уьш хилла боху وسخة, боьха. Гуш дуй шуна? تلك аьллачу хенахь рафӀ хьолехь ду, хӀунда аьлча исму كانت йолу дела. Кхийтирий шу? Иштта рафӀ хьолехь хуьлу. في محل نصب, насб хьолехь хуьлу. نحو وجدنا هذه الملعقة. Вайна карийна хӀара Ӏайг. هذه аьлча مفعول به ду, цундела насб хьолехь ду. إن هذا الطالب مجتهد. Бакъал хӀара студент, хӀара студент къахьоьгуш ву. هذا аьлча насб хьолехь ду, إن исм йолу дела. هل تفتحين تلك النوافذ؟ Ахь хьадоьллуш дуй доввахь долу кораш? تلك аьллачу хенахь مفعول به ду насб хьолехь. Та ду-кх иза تلك. آخذ هذا الكوب الملآن. Ас хьаоьцуш бу хӀара боьза стакан. Гуш дуй шуна? هذا. هذا аьлча, ذا бохуш дерг насб хьолехь ду, مفعول به. إن القصة هذه مهمة. Къисса, децар, иза коьрта, مهمة ду иза. ТӀаккха хӀинца хӀокху метте هذه, тӀаккха ذه бохуш ерг насб хьолехь ю, хӀунда аьлча цуьнан сифат долу дела, مهمة. А ذه бохуш дерг نعت للقصة ду боху цо. Къиссат бохучун наӀт. ТӀаккха في محل جر, джарр хьолехь хуьлу. سلمنا على تلك الطالب. Вай салам делла, то есть سلمنا على ذلك الطالب, вай салам делла доввахь волу дешархочуьнга. Джарр хьолехь ду. قرأنا تلك المجلات مع هؤلاء الجيران. Вай дешша доввахь долу журналаш хӀокху лулахошций. مررت بمحمد هذا, со чекхваьлла хӀара Мухьаммад волчухула. Джарр хьолехь ду, тӀаккха ذا бохуш дерг نعت لمحمد ду боху цо. КхидӀа йоьшу? Или эцу меттехь сацайо вай. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. ХӀара-м ехий ма яц. Чекхйоккху иза. Дика ду, ملحوظة, примечание. الكاف حرف خطاب, каф иза хитӀаб деш долу хьарф ду, обращенеш. ككاف الضمير, оцу дамир кафах тера. في حركته وما يلحق بها من العلامات. Цунна санна хьаракат хиларехь. ХӀинца каф хьарфу хитӀаб деш долу хьарф ду иза, боху цо, каф. Хьарфу хитӀаб ду дамирах тера. Цунна санна хьаракат хиларехь. Цуьнан санна. ولا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. Хьенан яц, боху цо. И каф дуй, хитӀаб деш долу каф дуй, цуьнан иӀраб даларехь кхин меттиг яц. نحو ذلك كتابك. نحو ذلك كتابك. كتابك. Гуш дуй шуна? То есть ذلك боху аса, астагӀфируллахӀ. ذاك كتابك, хӀара ду шуна цо дуьйцург. И каф. Оцу замир кафах тера ду боху цо, цуьнан йолу хьаракат хиларехь. كتابك аьлча, цундела ذاك. ХӀара хьан жайна ду, يا طالب, хӀай дешархо. ذاك كتابك, كتابك. ЙоӀийн къамел дуй? ذاك كتابك, يا طالبة, хӀара хьан жайна ду, хӀай дешархо. ذلكما كتابكما. كتابكما аьлча, كما, ذلكما, гуш дуй шуна? يا طالبان, хӀара шиъ, шу шин ши жайна ду, хӀай дешархо. أو طالبتان. ذلكم كتابكم. ТӀаккха хӀара шу жайна ду, يا طلاب, хӀай дешархой. ТӀаккха ذلكم، ذلكم. ТӀаккха ذلكن كتابكن، ذلكن. И ду шуна и каф. كتابكن. ХӀара كن долуш йолу дамирах тера ю хӀара. Каф хитӀабан ду. ТӀаккха يا طالبات аьлла. Ну, доцца аьллачу хенахь, оцу каф, хитӀабан долуш долу кафанна иӀраб ло оцу дамирах тера. ТӀаккха муха хуьлу иза? Масала, вай хьовсинчу хенахь, масала, муха дара? ذاك كتابك. ХӀокхунна иӀраб даларх тера хӀокхунна иӀраб ло боху цо. Цуьнан кхин махьал ца хуьлу. ИӀраб ло бохург, не прямой иӀраб ло цунна. Иза и кафул хитӀаб дамир кафах тера ду. Тенгахь боху цо цуьнан хьаракат хиларехь. То есть хӀара долуш долу каф оцу кафах тера ду боху цо цуьнан хьаракат яларехь. ХӀокхунна йолу хьаракат хир ю хӀокхунна. ذاك كتابك، كتابك далахь, ки хир ду, цунах тера хир ду боху цо. يجوز, мегар ду, أن يوضع ضمير منفصل. Мунфасил дамир юкъаяло мегар ду, بين هاء التنبيه, хӀа танбихӀанна, واسم الإشارة, исмул ишаратна. يسمى, цунах цӀе йоккху, ضمير الفصل, юкъакъастош йолу дамир олий цӀе йоккху. نحو: ها أنا ذا, хӀара ву-кх со. Гуш дуй шуна? ХӀа танбихӀан хӀа ду, ذا ду, оцу юккъе дамир еана. ضمير الفصل олу цунах, юкъакъастош. ها أنت ذا, хӀара ву-кх хьо. ها أنت ذي. ها أنتما ذان. ها هو ذا. ها هي ذي. ها أنتن. أنتم أولاء. ها أنتن أولاء. ها هو ذا، ذا الكتاب. Ну, доцца аьлча, хӀа танбихӀна, ишаратна юккъе дамир еана, цунах дамирул фасл олу. وكذلك, иштта мегар ду хьуна, وكذلك, иштта ду хьуна, يجوز أن يوضع بينهما كاف التشبيه. Кафу ташбихӀ юкъадало мега цаьршинна. ТашбихӀ, тардеш царнах. أي حرف جر, джар хьарф юкъадало мега. مثل هكذا. Гуш дуй шуна? ХӀазан юкъе каф деана. Иза хьарфу джаррин ду, ташбихӀан лелаш. هكذا. ТӀаккха кхоалгӀаниг: يكون الاسم المعرف بأل. ТӀаккха алций муӀарраф йолуш йолу исам хир ю, الواقع, йоьжна йолу исам ю-кх иза. И йоьжна йолуш йолу исам хир ю بعد أسماء الإشارة, асмаул ишаратшна тӀехь. Царна тӀехь йогӀуш йолу. إلا بعد هنا، ثم، ثمة. ХӀорш йоцуш, хӀоруш йоцуш, йисина йолуш йолу асмаул ишаратшна тӀехь йогӀуш йолу исам ша муӀарраф и ялахь, и муӀарраф и билгал йина ялахь, и хир ю боху цо. ХӀун хир ю боху цо? بدلا, иза бадал хир ду боху цо. Бадал хир ду. إذا كان جامدا, иза джамид ялахь. То есть муштакъ йоцуш, ша цхьаннах хьаяьккхина а йоцуш и ялахь. مثل هذا الرجل عالم. Хьажал хӀинца. ХӀара هذا бохуш йолу исму ишаратан тӀехь йогӀуш ерг алций муӀарраф ю иза. Алций муӀарраф йолуш йолу исам хӀара ялахь оцу хӀазан тӀехь йогӀуш. ХӀара هنا، ثم، ثمة, уьш ву доцуш, йисина йолу асмаул ишаратшна тӀехь ал долуш йолу джамид исам ягӀахь хӀун хир ду боху цо? ХӀа, иза бадал хир ду боху цо, хӀара бадал хир ду боху цо. Ал тӀекхеттехь. Гуш дуй шуна? هذا الرجل عالم. Мубтада, бадал, хабар. رأيت تينك المرأتين. رأيت تينك المرأتين. Тайникан тӀаьхьа йогӀуш ерг المرأتين ю, جامد ю, ал тӀехӀоттаелла ю, хьалха вай дийцина долу هنا، ثم، ثمة дац, тӀаккха хӀара бадал ду-кх. ذهبنا بأولاء الرجال. Вай дӀадахана хӀов къонахашций, хӀов стегаршций, масала. ТӀаккха хӀинца хӀун меттехьа, الرجال аьлча, цунна тӀаьхьа еанарг алций ю, ал тӀехӀоттаделла ю иза, ал тӀехӀоттаделла ялахьа, хӀара бадал ду боху цо. И муштакъ яц. А صفة, сифат хир ду-кх иза, إذا كان مشتقا, иза муштакъ далахь, и цхьаннах хьадаьккхина и далахь. مثل هذا الطالب مجتهد. ХӀинца الطالب аьллачу хенахь هذا тӀаьхьа догӀург الطالب алций маърифат дина ду, а алций маърифат дина ду иза, плюс хӀара муштакъ ду. ТӀолиб. Оцу хьадаьккхина ду иза тӀалаба, я иза, я масдарах хьадаьккхина иза, басрийюншан тӀе а доьгӀна, я фиъланах хьадаьккхина хила а йиш ю иза куфийюншан тӀе а доьгӀна. Ну, вайна дерг хӀун ду, главное, хӀара муштакъ ду, а муштакъ далахьа, всё, хӀара сифат ду боху цо هذا бохучун. ТӀаккха муха хуьлу, хӀара هذا мубтада ду, الطالب сифат ду, مجتهد хабар ду. رأيت تينك الطالبتين ذهبنا بأولئك المعلمين. Церах тера ду шуна. الطالبتين аьлча, муштакъ ду, сифат ду. المعلمين аьлча, муштакъ ду, иза сифат ду. بأولاء бохучун. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.